Na munene wetu wa mathithia wa rubweru ari ni Maureen Kome, na ningetwa Phineas Imana. Ndeto cia Weru thaa 1 ikambiriria thaa icio ciongwa. Kanjo ya Kurubanjuri Ncheke nindi ibabuthitie kiatho kia kiuntwire Garune iyo Nchiru kurombera kiama kia Azimio kiri nindi iratongeretwe ni Raila Odinga, kenda minista urimi Peter Munya ethira kithurwa ya munini wokia wa rais kiri rwiro rukiro gucwa giti kia mutongeria wa nthiguru. Kiri kiatho kiria kiwiti kinya ni gavana wa kaunti ya Meru na munini wokie Titus Ntochio ni barombete Raila Odinga ethira kithura Munya ta munini wokie. Atongeria ba kanjo nindi batongeretwe ni mukarigiti wa Linus Kabera baugite bomba ucenjia murwa yo kithira Azimio nindi itithira ikithura Munya. Mwandiki wetu wa ndeto Kelvin Kimathi na ukari kiathone kina na utwachu ikinya. Ana kaboto mnyo tukatharima. Aje karo ndwa indao cia Njuri Ncheke. Endwa ke ndwa inthio cia Njuri Ncheke. Endu ma tukuthia kana kairia ethua vice president kakuthiwa mai ni Njuri Ncheke, kakuthiwa ni Kiamotha, kakuthiwa ni Kiamola Male, kakuthiwa ni ara kibari mutie, tugwa ma kako kari ma tukwera mai, wiba watanire na Kiraitu, ni Muthoni, batwathe mai, turi Miru. Yau i maromba buru ya Kikimiru ya kuruba kanjo ya Njuri Ncheke Garune yo ntere cia Nchiru batongoretwe i mukarigiti wo Linus Kathera, o amwe na ngavana wa Meru Kiraitu Murungi na atongoria bangi mwanya mwanya baika marombene minista urimi thirikari nene Peter Gatirau Munya, muno bakiendekethia murengo jwa kisiasa jwa Azimio la Umoja rungu rwa Raila Amolo Odinga kiri kuthurwa kwa Munya buru ya munini owe kithuranone twitite kethirwa buru ibakwenda kuthurania kura cionthe cia kaunti ya Meru. Ngavana Kiraitu Murungi kinya we nyuma ya wikirwa thumbi ya uchamba na utongoria kauntini uyu ni akuruba au, kinya we riendekethia riawe no yari o kiri murengo uyu jwa kisiasa. Ni Munya ni wetu. Na inya mwarusia aguria au karama. Kuu turi athuni. Na kinya turacirana siasene tika twai na uthu. Kuu nandi nontu muthaka wetu narindirwe ni ndago. Na iu iguru nakwendekana mono. Kinya ni bukindombera giti giki turombere Mheshimiwa Peter Munya, noe aturungamire Miru aina ari iguruguru. Kuu baria bakurombaga, ndenda aromberwa, endwa ni Uhuru Kenyatta nkuruki, endwa ni Raila Odinga nkuruki. Nontu bau nibo baugite bakamwethia namba 2 kiri thirikari ya Kenya. Nabo atongoria bau bakuthiatania Kiraitu ya munini owe Titus Ntuchu na mukaririti wa akuru bau bakanjwa Njuri Ncheke Kathero bukonie maromba yo ya Munya ukaukirua thirikarine yijite. Batu turombere kuria akuru ba Njuri Ncheke kwi mwono wetu nwe tukuua. Uti maende atikwenda ii. Uti maende atikwenda ii. O muntu arari na arombere kaana kau getu, kinya twi tukwenda ii. Itukwenda mbi? Kinya twi, kinya ketu tikua kimenju, katue kaana uu getu. Peter Munya, former governor na current minister wa agriculture i Mutang'auchia, aumitie nia kuu gwetu. Nkumurombera akwa ni, Ntuchu Murungu amunenegie na akare nau iguru. Ni mukuru wetu Njuri? Kamumaya kuthura aitie iguru ruuji ntu betu? Njuri ni, Njuri Ncheke ni ukuri. Ntukuramba bana Munya akare bwega. Imuthoni o ngavana, imbona jara ngavana mbira, na jara murombaira. So itwitikia kinya thirikari iite, na tukumenya gachinda ntariki 9 mweri jwa 8, itwitikia kanenegia mwana wetu Munya na wigu. Nikenda tumba kwenda bwega twitinja turi amini. Na Kathera na uraya muno akiolota murengo juju Azimio la Umoja bakiulwa buru i Munya kauntini o iji ya Meru. Tukiakwona tukiolelwa na ngiri twa ritho. Kiani ki tutiona ukinya. Njuri Ncheke nikurie. Twabwite butiya. Yambonieni ke bukeya. Tukolelia ngiri twa ritho twithe kiani ki. Twike kinya, oro kinya, ui ndonia nayo ndakaigua. Induri itwonelwe bubwea. Kainda wa uu, o muntu atibirue na ationere kenda tumba kwarira tu kinya twi turia keki ya Kenya. Na muthia akuru bau niuntu ni endi thiri bauritie mono ngwataniro ya ni kiri Amiru marine yonthe ya thatu nikenda bakaria rumwe mbere buru e siasa o iji. Kwira akuru betu, utitigania East, utitigania Central, na utitigania West, bonthe turi Amiru. Tiu, bitha turi Amiru, ni batuwithaa tukiaria, tugetikaniria ta. Kwi bitu na thina ya kiria itu, kaunti tujuna na endi kura, kura, twakwa kura, nawe turombe ubwea, na ucoke wite wone nthaka eku, muthoni oku, umwire na kugwatia campaign. Na antu bariganirwe, nontu antu ibathukanire mono. Barathukana na inya. Twakurongora tukira Meru ni amwe ri, ni athukene mono. Lakini bwatwira bu baili, na muthoni oku, nontu wite muthoni oku ni, na nwikie twamujite ni tutite, kana aku njuri kethwa karani. Nende riganireni antu, buringanire antu baria baritana antu bangi. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.